Helo, Claire Crook ydw i. Derbynais gomisiwn Agor Allan gan Articulture yn 2023 ar gyfer fy sioe hawl. Rwyf yma i sôn wrthwch am Agor Allan 2024. Oes gennych chi syniad am berfformiad celfyddydau awyr agored? Bydd Articulture a phartneriad consortiwm celfyddydau awyr agored Cymru o bob gŵr o Gymru yn dod ynghyd i gynnig 3 chomisiywn newydd i artistiaid yng Nghymru sy'n awyddus i creu gelfyddydau awyr agored a mynd â nhw ar daith. Bydd o leiaf 1 o 3 chomisiywn yn cael ei roi i artist sy'n ystyried ei hun yn fyddar, anabl ac neu'n niwro wahanol. Be sy'n cael ei gynnig? Gall artistiaid gwneud cais am hyd at 6,000 punt. Cymorth gan gynhyrchydd, mentor a gweithiwr marchnata proffesiynol. Cyllid i archwilio a sicrhau gwell hygyrchedd i gynulleidfaoedd. Cyfle i ymweld â gwyl gelfyddydau awyr agored sefydledig. Mae Articulture yn arbennig o awyddus i glywed am syniadau perfformiadol ac neu rhyngweithiol, gan artistiaid sy'n ystyried eu hunain yn fyddar, anabl a neu'n niwro wahanol, sydd wedi ystyried sut i sicrhau hygyrchedd. Gofynion, os yw'r gwaith yn cynnwys rhannau llafur, mae rhaid iddynt gael ei gyflwyno yn Gymraeg a Saesneg, neu gall fod yn Gymraeg yn unig. Mae rhaid i'r prif artist fod wedi ei leoli yn Gymru, a dylai'r gwaith fod wedi ei fwriadu ar gyfer yr awyr agored. Sut ydych chi'n gwneud cais? Ar ôl gwirio eich bod yn gymwys i ymgeisio, y cam nesaf yw cysylltu ag Articulture a fydd yn helpu i archwilio eich syniad ac, os bydd angen, cynorthwyo gyda'ch cais. Gallwch gymryd rhan yn y sesiynau Zoom opsiynol i ddysgu mwy ynglyn â sut i gymwys iaith arwyddion Prydain a ddisgrifiad sain yn eich gwaith. Pan fyddwch yn barod, llenwch y ffurflen gais neu gwnewch gais drwy fideo neu sain. Bydd angen i chi ddarparu cyllideb a gallwch gynnwys unrhyw ddogfennau ychwanegol i'n helpu ni'n dychmygu'r hyn rydych yn ei gynnig. Y dyddiad cae ar gyfer gwneud cais yw hanner dydd Gwener yr ailfed o Chwefror. Pryd fyddaf yn glywed am ganlyniad fy ngais. Bydd Articulture yn rhoi gwybod i chi erbyn y 23 o Chwefror 2024 os ydych wedi cael eich dewis, a byddwch yn dechrau datblygu eich syniad o'r 4 o Mawrth gyda chymorth y tîm. Bydd angen i chi fod yn barod ar gyfer ymarfer cyhoeddus erbyn dechrau mis Mai ac yn barod i fynd ar daith erbyn dechrau mis Mehefin. Sut ydw i'n cysylltu â chi? Os oedd gennych syniad a'ch bod yn ystyried gwneud gais am gomisiwn neu isio ragor o wybodaeth, cysylltwch â tîm Articulture i ddweud helo. Gallwch wneud hyn drwy e-bost, ffonio, neges destun neu WhatsApp. E-bost julie@articulture-wales.co.uk. Ffôn, galwad neu neges destun dim 7890 681212. Neu ar Instagram, Facebook neu Twitter, chwiliwch am Articulture Wales. Mae Articulture yn croesawu ceisiadau gan bawb, waith bethfwch cefndir neu'ch profiad. Gallwn drefnu chi siarad â rhywun yn Gymraeg neu iaith arwyddion Prydain, a byddwn yn cydweithio'n agos â Taking Flight, i'n helpu ni ddarparu cymorth ar gyfer eich broses ymgeisio os ydych yn ystyried eich hun yn fyddar, anabl a neu'n niwro wahanol. Siaradwch â ni ynghylch eich anghenion mynediad. Ewch i wefan Articulture am enghreifftiau o gomisiynau blaenorol. Cefnogir hashtag Agor Allan 2024 gan Gyngor Celfyddydau Cymru, Articulture a Chomisiwn Celfyddydau Awyr Agored Cymru. Diolch yn fawr.